Ado, Kok. Kok lah ado, Yang. Incik sudah makan lah dah. Cik, dah den tingga sakarek ko. Tingga siko mah. Ka ado bateh tangah lah. Mak ni ndak ado pitih, Yang. Tapi den ndak bakarajo. Ndak bakarajo, ah. Ambiak lah rokok ko, Yang. Cari neng karajo. Nah, cari neng karajo. Den lai karajo, Yang. Dek si Wan mah. Ha. Karajo se, yo. Ndak gaji dah. Kan tu nanti urang tanyo sudah yo karajo tu. Ni kok malu awak batanyo ka urang, ah. Ayo payah lo rasaki arinyo yuang. Aculah batanyo ka urang nan ado duit tu, ah. Ado karajo pak, ado karajo mak. Hanyo bawa karajo. Tu sukses tu yo, nak batas-tas kaciak nyo mah. Citing mano, cuma nang baruak yang, ah. Ah, sukses cek ang deh. Dak mungkin nak nanyo karajo nah. Kita susah ka iduik dah. Tapi malu bertanya, malu mendapat. Nak bertanya, akhir tu. Iyolah. Sudah sedikit lah. Lah, bertanya, akhir lah. Ang nanyo dah. Lah, waduh. Alah. Boleh balik, cik, dah. Ha. Lah gambar jam sasinan. Labiah lah pakek gang ah. Eh, iko lah. Dah. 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 Eh, Denny. Iyo dah. Eh, tu lalu. Sehat dah. Ah, iyo. Kamari dah. Dah. Ah, salah. Ah. Ah. Apa? Beko dah. Hah? Apa? Dari mano dia, Bah? Dari rumah tadi. Dari rumah? Ya. Kami ka karajo. Ka karajo? Iyo, lah ado karajo lah. Tapi lah ado gaji. Nambah gaji kami ah. Kami lah karajo teh lah hari, tapi dak bagaji-gaji dah. Dak gaji dah. Karajo sampai kini jak bulan 2 lah nah. Jak bulan 2. Wak jak tanggal 1 dah dak? Tanggal 6, Pak. Sampai kini dak lagi gaji dah. Ado gaji dah. Karajo se lu. Rokok lah ado sabatang ko jak ka lamari, yo, balatak-latak tu. Ah, bawa lamari lu. Ka karajo kan? Iyo. Ah, bawa lamari lu. Tu sudah makan. Yo, pado waang besok. Ha, dia lanjutnyo. Kan pek karajo dah, Bang. Ko jaminan karajo dek dah. Dah kebetulan dah yang cari apo lah. Tapi? Apa? Tapi ya? Dah lah, biar. Tak. Mancari ya, dah. Cari karyawan. Cari karyawan dah, Pak? Eh, Bapak kisah. Antu lah sobok duit juku siko lah. Sobok. Ya, yo. Oh, proyek di apo? Proyek di baliak gunuang, nan apo, manggali minyak bumi. Ha? Lai tahu kan? Oh, di apo, di gunuang, nan talang lah. Nya, makcik. Oh, dah, cik, dah. Nah. Oi, ko nampak dek iko, dek iko, cik urang ko, ah. Nah. Ah, ngopi aja lah. Sampai pangah. Pangah lah ngaleh ni. Pangah, pangah lah ngaleh lah. Lah, ya. Sukses, iko payahlah. Lah. Kami juo dak bapitih doh dah. Tanang salah, makan gratis, makan gratis lah. Lai kanyang siko nah. Boncik paruik diu isa siko. Nah. Tu kanyang siko, ha? Angkek tu, ah. Angkek lakang. Ya, cuba, cuba dia ko lah. Aku kena nah. Aku kena. Pandai-pandai lah berdua. Denik mari ah. Ada salah cik nah. Ada pesan lah ya, leh. Bakul ah, lapang. Kenyang ah. Baru dia dah kau lipek sana, kursi pangah kan. Pangah di situ, dia taruh tu, dia yang ni. Agak. Pak! Makan! Pak! Makan! Makan! Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam. Makan lapan, Pak. Ha? Lapan. Awak tigo nyo. Sampai Yesus. Iyo, Bang. Ha? Iyo, Bang. Bungkuih duo, Bang, jadi 10 sado. Ndak, iyo, adiak dah dulu rumah. Adiak lo dah, 11 lah. 11 lah, Bang, 11 lah. Cubo lah cek sorang dulu. Padeh, padeh, 11, padeh. Ndak, cek sorang, tapi eteknyo sakik tu. 11 lah, Pak. 11, Pak. Makan. Iyo, makan. Iyo, pasan makan. Ah, dah. Ambiak lah, Pak. Cek den kok makan? Iyo, iyo, makan, makan. Iyo. Makan, Pak. Bang, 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 makan. Biar lah, leh. Ah, tunggu lah, deh. Deh, 11, Pak. Lah pakak si Pak Ngah ni, ya. Kan tu nan ditangguang dek tadi, dah. Inyo dak kawa juo aku inyo dah tadi. Lai, kok batagak siko lai, mah. Lai. Ciek tigo lu. Cek tigo lah. Tigo sajo ko. Oh, lamak. Ko nan agak kecik ko lah. Awak alun lah, Pak. Dari Belanda tu nah. Awak alun lah. Sadang masak lu kan? Sadang masak lu kan? Oh, dah nak makan ah. Kama contoh kamari. Iyo, kami. Sabaleh, sabaleh, dak duo dah sabaleh. Sabaleh lai, sabaleh. Ah, sip. Pasan lah kami ko ciek sorang. Ari tu dah nagiah salah makan ya. Ya. Dia iko salah. Kan, Bang. Ado lado, Pak. Pak, ado lado, lado, pakak. Lado. Ado lado, Pak. Pak, lado. Ado lado. Ini tak lado leh. Itu mahalnya. Mahal ado ni lah. Bawa caru leh. Lai nak magiah makan banga kalian, api dah ado leh dah. Iko, iko lah Pak Agi, se duonyo kami nan masan iko. Ko nan tibo lalu ah. Kejak tadi tibo umpak dah nak. Culah kok dulu tibo. Eh, dulu tibo siko tadi, Pak. Dah tu dah makan selalu. Ah, aduh, ciek, tunggu dulu dah. Oh, dah ada, Pak. Lai, lai, lai. Ah, muncul lah duo lai. Ikut duo ciek lai. Besar lai. Apo, Pak? Ko ado keripik dari apo? Dari Chinatown. Lah, lah boleh ambiak lah. Ambiak, ambiak. Datang. Datang ya. Ambiak lah, ambiak lah. Bawa ciek, Bang. Ambiak lah. Bang. Ambiak, Bang. Deh, ambiak lah. Ambiak lah barang-barang talok. Angek lah. Dah, dah nak kai lado. Ah, iyo, iyo lado tu nah. Rancak kai lado leh. Itu nda mintak dia lah pakak tu. Lado ni, Pak. Pelik lah hitam, ado pelik rang gaek nanti lah. Bakwan tu yo. Ko sia masak, sia masak ko dia? Ah, ke lado ko lamak ah. Eh, ah, enggak, tapi gak aku dia. Tokok kalau Pak ngaku. Makan kanyang-kanyang deh. Eh. Nyo gak mau sado kini nah. Naiak sado kini. Iya. Sarawa awak sadang turun eh. Makan kanyang-kanyang. Weh, jan banyak-banyak bana lah, nah, lah, nah, lah, nah. Lah, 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 tu. Maha kini ngah, naiak. Alah, nyo cucian dah. Alah, nyo cucian cuma sajo kuncung. Dah, alah, dah, bang, ah. Lah, nah. Ini masih ganduk, balik. Kau lain nama iya lah. Tanam lah. Kau tu mana? Dia tak tambah aja dah. Tambah. Ada dah. Pak. Banyak, nak. Pak. Keripik kan, aia kan? Macam dalam mi tu aia. Eh, Mak. Lah, Pak. Lah. Pak. Hop. Lah, nak. Ha? Habis, habis lah. Ada tu dah lah. Lah, nak, lamo-lamo duduak lameh lah, Pak, nah. Ni bisa kareh duo, nah. Dak, kau dah saus dah. Lah, kecek lah. Iyo. Jak tadi yang kecek lah. Yang besar kareh duo, nah. Habis. Lah. Lah. Kenyang baru. Kau yang terakhir. Ah, lah. Kenyang baru dia. Kenyang baru dah. Armah siap kau lah. Dia bawa sekarang lah, Pek. Petong lah, ya, pun. Petong lah, seduh lah. Eh, lah, nah, angek-angek lah cirik dah lah. Banyak tu ah. Petong seduh lah, Pak. Bawan bara? Bawan tigo. Duo. Anam, anam. Anam. Oh, anam. Yo, anam. Pak, ciek dah. Sambilan. Ciek. Ampek bapilin-pilin sinan tadi mah. Buat mi ciek, Bang. Mi. Ya, tu mi ciek, Bang, bakwan duo. Mi ciek, bakwan duo. Pipik namo sinan suruah, Andi? Bakwan ciek, Bang. Ada, suruah pipik, Bang. Bakwan ciek lai. Ko ciek lah, terakhir lah. Alah, sudah dah. Sapo sado nak ampek satangah? Ampek satangah, Bang. 450 ribu. Ni lah jago mayik. Berapa? 450 ribu. Aduh, tu, bisi jan buka-buka kadai Pak sekolah dah. Jan buka-buka kadai Pak sekolah dah. Tak sengaja lah. Tak sengaja lah. Tapi kalau abang kau baik, Pak. Iya, iya, iya. Oh, baik, baik, Pak. Apa? Rokok batang dah, Dok. Rokok batang dia. Tanya karajo si Lek. Rokok batang mana? Rokok batang, Pak. Tak minta rokok tangan ni ya. Lek. Let's go lah. Lah, bako lah rokok lah, ko bayia lu ah. Ada lah, minta, minta sajo. Minta sajo, Bang. Abang tu pulang je, apo, Bang? Bang, lah. Dah, mesti dah. Dah. Dah, dah. Kadang kau ngarang-ngarang 20 ribu jadinyo kan? Lah, bayia sajo lah. Jadi, mode tu, Bang, ah. Awak kan, sabananyo dari Dinas Kesehatan. Setelah awak telusuri galeh Pak Angah, ko yo dak ado nan sehat. Jadi, Jadi, ya, mangko daripado itu, Bang, yo ndak bisa bayia. Dia ndak ado nasihat siko, eh. Tapi banda itulah, isuak nan ka datang, kok ka manggaleh isuak lu tu tanyo ka awak. Awak se bahan, apo nan sehat-sehat lah tu ah. Tanyo ka awak isuak. Ndak, aku ka labiah, Bang. Ini masalah, anu, ya. Cuma ndak sehat, ah. Payah awak ko tu nak rantau ka sakik paruik pun kabok lah. Ah, ko dia amankan untuk melindungi masyarakat. Ah, bisa lalu. Ah, itu deh. Anak salah ko deh. Cukup-cukup awak sajo tahu. Dah. Ah, pulang lah. Lah, gak elok-elok, gak elok lah. Pokok marasai nan ado nyo lai, eh. Dah tu. Ndak pernah bahagia iduik den lah. Lah kanyang lambuang urang surang, cen ndak sehat bak wan. Ado panggang lah kadai tu lah.